BIAG Ti TAO. Hello, gagayam na yung bag nga oras iti tunggal maysa. Kadagiti sana makamamo at tutigayam yo JENA ALMOITE ang mga kakamakas manang bianang. Kante original nga kinkukwa wano akin drama iti drama a BIAG Ti TAO. Amang kabkablaaw iti naragsak ngal daw yo amin. Kat salamat manan iti kanayon as suporta. Kat sakbay ti drama makablaawa mampay dagiti sumaganad. Ako Sta Ferdinand di Takirino Isabela. Nancy Padua, Jeffrey Martin, ken belated happy birthday iti anak na. Katitain tayo nga rodendanggan ti episode 405. Dito'y drama tayo. BIAG Ti TAO. Ay, marik na ako ti panagkapsot ko, anak ko. Iswabilinan kayon. Kanitid ko, ti para kada kayo. Saan kayo pa'y amatay, nanang? Agbiag kayo pa'y tinapaot. Kaya't ko pa'y kumamit ti agbiag ng mawanan. Nakapsot akon. Jakon malasatan ti kimpet asakit kanyak. Isong agsingsingpet kayo kumangag kabsat. Anyaya ti kunayong ibagayo, nanang. Itit ko ti tawid yo. Biningay ko ni ti husto. Impasi kaso kiti anak ti gayam ko ti tawidan yo. Agpada ti pan nakabingay ti basi tatawidan yo kanyak. Di yo ko mailaklako tapnod da pagbalayan yo. Ken pagbalayan to dagiti anak yo. Basta gimbag kayo pa'y nanang. Adda kaasin ni Apo Diyos. Di kay kumamapukawan ni tinamnama. Sa dino ngay abanda ti patawid yo kanyak, nanang. Tangay ni kaloy ti buridek, kada kayo adwa. Isu nga rod ti mang tawid dito'y balay. Kanti dagaan na kay patakdaran na. Aging ga ijay waeg. Ni, kunak man no siyak ti mang tawid dito'y balay. Saan tani kaloy ti buridek? Iso timang tawid ditoy. Anya? Di kay madanagan. Tagpada ti panakabingay ti tawidan yo. Awan dakdakal. Awan basbasit. Apay ngay, adya kabsat mo timang tawid diti balayo, Emi. Sika kumaa, tababae ka. Kan adan pamilyam. Dinto ta ni kaloy kat baro pa'y laeng. Ay, ni kanumat kaloy timang tawid dito'y balay. Ta iso ti buridak lakay. Apay, gapo tayo so tiburidak. Isaon ti pangipatawidan da diti balayo. Sika kumaa, tababae ka. Naimbag ka ni kaloy talalaki. Agaramid to iti balay na. Sika ngay. Apay, amom ayat ti agaramid iti balay. Ay, kunak nga rod asyak kumatimang tawid dito'y. Tagnanaad tayon kadagiti anak ta dito'y. Ngam ko naman ni nanang anikaloy timang tawid. Taburidak ka no nga rod. Anyamat din tada tawid mo ngay. Adayo mo ti kalsada. Awan pa'y balay na. Mayat ko ma dito itasantan nga agpaarami di ti balay ta. Bayam, takasaritak tumanan ni nanang. Wen, ay wem. Agpakaasi ka. No kasapulan ngagsangit ka, agsangit ka, tapno masyan ken ka. Kat ibabawi na timbagana ani kaloy timang tawid di balay. Nanang, agring kayon, aldawan. Mangan kayon. Nan, apay akas titilangan ni nanang. Nakasalungay ngay mutan. Lando, lakay! Umay ka man! Lando! Oh, apay bakay? Kidaman eh. Nakasalungay ngay mo ni nanangan. Nay, saan samat nga gang angas? Natay samot to ni nanang lakay. Itaray tanay ang hospital. Ay nasanin. Natay nga rudan itaray mo pa lang. Ha? Talaga siguro agasat na matimatayan Malabdamaya no talaga ngay panan. Lando. Ala, tulungan nak tayo simpata diti kama na. Taag paaramid tan itilungon na. Di ta gumatang aya. Sana yun. Nagngina.
May mayat tiyag paaramid ta libre. Adamot kayaw ang nakasagana ang maaramid. Alang arud lamayan tayo ni nanang tempan na mutten. Nanang, nagsapati pa ng ibatim ka na kami. Anya nga rod, aklonan mi Saan ka na makarik na iti sakit, nanang? Makay nanakan. Kaloy, kasanungay. Parchen tayo na may satarakan mo tani. Amumad nga awan makukwartami ka ni bayaw mo. Wala manang. Pasensya kan ata ni awanan kami ita. Naimbag tulan nung makaswerte kami itimula mi anateng. Bumawi kami to. Okay lang, manang. Mala, ingka nga rod ito doon. Noan niya ababoy ti maparte. Tap na amuda titiliwanda. Itatanay tabunan ni nanang. Anyat planom ngay kaloy. Anya ko mangay, manang. Kastilat taa. Ituloy ko tiyag mula. Ay na ading ko awan asensum dita. Umdas lamay gatang iti masida ti masapsapulam dita pa nagmulmulam. May mayat no agabrod ka. Ha? Plano ko mga rod agabrod. Ngam pampanunutek na iti anak ko. May mayat no sikat agabrod ta baro ka. Awan anak mo. Awan asawa mamapanawam dito'y Pinas. Manang. At dati ibagbagan ni bayaw ko at trabaho ija abroad. Ni kumabayaw mo ta agaplay ngam. Kanayon mo ta maulaw. Kan adu tirikrik na iti bagina. Amang ano sana makapasa iti medical. Iso asikalaangan. Naimbagkan katawan na pulos bisyom. Di kag saksakit. Madlaw ana salunat ka. Iso asigurado ang makapasa ka iti medical. Pangalak nga iti pag-abroad ko kat awan mo't kwartak, manang. Ay na. Nalakala ti remedyo dayta. Adama nuang kan bakam. Kan adapay 5 ababoy mo. Mangilako kan akadagi jay. Ta iso ti usaram nga giprocess iti papeles mo. Anya? Apay, di mo kaya ti bumaknang. Ay na, adun ti bumaknang dito lugar tayo gapo iti panag-abroad da. Mabibit ti bumaknang no ija abroad ti pagtrabahoam kaloy. Kendakkel ti sweldo iti pangisarkan ti kabsat nila kay kukan ka. Manang. Alan, umanugot kan. Para matlakan ka ti panag-abroad mo. Awam mo't sa bali ang may ranod no saan asi ka. Iso asigiki di. Rugyamon tagi pag na iti papeles mo. Inla kumbat gaya mentay baka kandag itay baboy mo kaanakan. Wananti. Aramatek ngamin nga abroad. Madamati pa nang ipagnak ti papeles ko para abroad. Dukas ta, agabrod ka. Sa dino apagilyan ti ap-aplayam ngay kaanakan. Iti pagilyan nga yan ti bayaw ni manang ko, anti. Kasta aya. Kat di panawa mon ti balay mo nga impatawid ti inayokan ka. Una, anti. Damanang ko pailayang tagnaed. Apay, di dagi patakder iti balay ta. Nabayagan nga agnanaed da iti balayo. May mayat matla kuma no lumasindan. Tadan bukod na a pamilya. Jak amo, anti. Awan pa siguro umtas nga ornong da. Nabisyo mo't nga minjay bayaw mo. Artik lang nga rutan, sugador pay. Ken oray je kabsat mo, manugal samot ten. Pasaray agkuyog damot ten amapan makisugsugal. Wan nga rod, anti. Ngam ko nadamot alibangan da kanulang. Addan anak da, ngam di da pay laagbalbaliw. Imbes nga ipamaysada ko mati agtrabaho para kadagiti anak da. Nabaybay andan sapayon dagiti mula da. Wan nga rod, anti. Sayang ti puunan da ijay. Basit samat ti maapit da. Tadi damat inas asikason ti mula da. Ne, malamot gaya man, anti. O sige, tenak pa'y aglabay ti badok. Sige, tayawid kumatan to'y ginatang ko dita istor, kaanakan. Imot-mot na niya kabsat ko. Di nakmat pautanganan. Di nakmat pauitan iti kwartakaon. Kasano kat naurnongan ti utang mo kan kwa na? Di ka mangamin makabaybaya din lakay. Anyat pagbayad ko ngay. Amo na may takanayo na mabangkrap ti mulak.
Nala, sana bale. Tatulungan nanto ang makastrak iti trabaho di kabsat ko iti abroad. Kat no maka-abroadan di kabsat ko, isunton ti pagpatulungan ta. Sa pala ko mga rod ta maka-abroadan iti mabiit ni Kaloy. May mayat no ni Kaloy ti aga-abroad ta baro. Tano siyak. Aldan pamilyak. Narigat yung madayaw no adda pamilya. Amangan no isukatnak. Si kakit di Tano siya kawan problema. Napudno akin kang asawa. Si kakit di Amangan no masulisog kay ti sabali a babae no madayo ka. Iso asaan langan. Kasta, ag-flight ka ni ti mabiit, ading ko. Uwan manang, Ay na, simang puwetan ti visa. ay na, nagsaya aton. Kamaudyanan na, bumaknang kamatlaangan. Ha? Lalaingam tagtrabaho ija abroad wan. Dubliam ti panaggagat mo. Tapno ag for good kanto adagos. Padakkelem ti balay mo. Papintasam, tasi kamo ilaang ti mairanod. Di ko mabaybay ang tuy balay manang ha. Kan nagitinabat-bati payadingon ko. Wan, awan pagdanagam dit ha. Adda kami kan ni bayaw mo. Saan mi abaybay ang dagijay? Padwan mi pay kidi Agyaman ak ngarod manang. Mala, tulungan kan nga agimpaki ading ko. Kat itulod da kan tupay di airport. Ne, si kamot gayam, Amy. Sombra ka Ay nasaanan tane. Madaman samot ti dalus mo di ti balayo aryang. Wen tani italaang manen ang makadalusak. Ken sumangpet nga minda katugangak inton bigat. Umayda ka no agbakasyon. Aya, ay wen, pautangan nakman iti kwarta aryang bayadak no may alawas. Ay, adapay mo tay sigod nga utang mo, Amy. Agbayad ka pa'y nga umuna sakan tumanen pa utangan. Pagiddan nagto na bayadan. Bayadak to amin. Promise. Apay di mo amo aya nga dan ija abroad ni Kaloy akabsat ko. Ha? Into nagswildo si kanto ti una kabayadan. Promise. Ha? Apay, si kakaditi pangipawitan ni Kaloy iti kwartana, Amy? Wan, aryang. Tada utang na kada kami. Alan na, pautangan nakmanan. Maudin da ito'y, promise. Mano ayat ti utangam, Amy? Uray 3,000 kumalaang no adda. Sige nga, Rod. Ngam ne, saan aga puta pa utangan ka kat ado ti kwarta? Saan? Tagur-urno ngak mat, Amy. Agtala ka lakin ka, iso apa utangan ka manan. Tani, amin tayo kat agkasapulan iti kwarta. Wan, di ka kadi madanagan. Agbayad akto adagos ken ka. Apaman nga agpawid di kabsat ko. Hello, Kaloy. Kumusta ka ditan ngay? Naimbag man tay mawag ka. Nasayat mo't manang. Day off ko nga minita, isa anak kaawag Agad, nagswildo kan. Wan manang. Kaagpawid ka nga rodin atan Awan ka nun tay baboy mon. Kan gumatang ako maiti sukat ti bakam nga inlakom ide. Tapno dalat ta kadwa jenwang mo. Sino ta kasarsarita, Amy? Ni Kaloy lakay. Nan, kasaritak man. Kasarita na kakano ni bayaw mo, Kaloy. Adto ti cellphone. Hello, bayaw. Kaano nga, ngagpawit ka? Dapat tarimaan minto'y balay mo. Ha? Kwa, bayaw. Di mo ko matagidaksen ti kastong ibagbagami, bayaw. Tanong sana ka po kanyak anang i-recomendaken ka iti kabsat ko. Awan ka kumadita abroad ita. Iso dakkel ti utang mo na imbaga nakam ka na kami, bayaw. Iso di ka kumagim imot, Tanay, kasapulan mi ti kwarta, ading kau. Kun di mo kayat mo matarimaan ti balay tayaw, iste balay mo. Manang. Tunggalag sweldo ka, ipawit mo ka na kami. Tada kami, ti makaam mo amang patarimaan ditoy. Parugyan mi adagusan no agipawit ka. Sige manong, agpawita kinton bigat. Okay nga Rod, di mo tipidan ti ipawit mo, Tapno tuloy-tuloy ti trabaho, ading kaw. Adamat simmang put ang materyales lando. No kasta,
Pay-swam ti imbagam kan ni Kaloy? Apat tarimaan mo ti balay na? Uy, tapnawan may bagbagana. Wen ang saan tayo matamairanod ditoy? Isumot aking balay. Anya nga iso, datayo ti may ranod. Kukwa tayo na iti abalay. Anya? Uray, tamayatan ti biyag na. Maawatan nan tunay ta. Agipatak der tulangan iti sabali abalay na. Ni, ay winaan niya. Awam malat maaramedan nanton Tadi na tayo mo't basta mapapanaw ditoy. Tanabayag tayo mo't ngagnanaad. Wala. Kan may sa, nasingpet jay kabsat mo. Kan kabutang nak na jay. Wen matkit di Nalakalayalis dali puspos na dya kabsat ko. Malangaron, patarimaan tantoy balay. Nay, agudong kansa aryang. Saan nana? Mapanak man ijay balay ti kaanakam ani Emi. Kuna nang agbayad idikal man iti utang na. Ngamjak met na uray ijay balay. Anya, kasano ang makabayad kat gimatang dan sa iti materyales para iti balayda? Ay nagluko met day jayan. Nagkaripay abayadan nak idikal man. Nukas na. Nagpawitan ni Kaloy manipod abroad. Wen, ngam inggatang da iti materyales. Ngam ingkalat tapadasan asingirin amangan no addapay nabati. Alaman nga rod nana, sapay jak kayat ti mauluulbudan. Kasano adi makautang dagijay nga agasawa. Kat minalumet ti sugalda. Kanayon kano amaabak da. Insugsugal na lang nga rod dagiti inutang na kanya ka. Lakit di Isu nga ingkadanunan ijay balay da balasang ko. Bareng makasingir kan. Malaryang, tapno dapang tenglam iti utang ko. Alaam pay laang tudak kal rice cooker me. Kabarbaro dayta, ginatang ni Kaloy. Ay manjak, amangan no sa pulan ni Kaloy dayt na. Jak kayat ti makabasol, Emi. Saan? Tadi na mo ilapagan ano daytan? Dua ngamin ti kastami. Kwarta ti kasapulak, Emi. Tani, adda pangusarak iti kwarta nga inutang mo. Kawang nga rodmot! Apay di ka makawawat aryang? Ni, apay nga agungot ka nga Kasano ka di ka makawawat? Agkakaro ba tayo? Ngam di ka pa'y makawat mat. Intun sumarunong agpawit ni Kaloy kung nalang arudan. Nukas na mo ilaang, nasaysaya at langarudan nga agsangot ta iji barangay hall. Hello, Manang. Apeng imawag ka? Kaloy ading ko, pangasib ka di Kasyanak, at ang aming nakautangap. Kat, jak nakabayad, kat ni darom nakanomatan. Anya? Apay manuti utang mo aya, Manang? 5,000 amin. Pawitan nakmampay, tanay ka sa pula ka talaga. Kanjak kaya ti may darom ta kababain. Nangusaram aya iti inutang mo. Ay nabayagan nga utang ko dayjay. Hindi pa lada ka ditoy. Ingat-gatang ko ay ti sinsinda tayo. Sabon, mantika, kanaminan. Nairanod ka mo lang iti dayjay nga utang ko ading ko. Ha? Oh, sige. Urayam nga rod ti pawit ko, Manang. Napintasan to'y balay ni Kaloy kaanakan. Nalpasan, di makulan. Balay may amin daytoy ante. Saan la balay ni Kaloy? Tado mo tintirigrigat mi ditoy. Apay kaano nga agawid. Din samot nagbakbakasyonan. Sana na masapol ni tabak bakasyon ante. No agawid, gastos lang. Adun lang ti kakalugaran kan kakabagyan na sumarabo kan kuana. Ibusan dala kwarta na. Anyan ti kasta ka panunutam. Apay, di ka mailiw ijay kabsat mo. Mailiw mo't may mayat no agurnong pay. Agpaado pa iti kwarta tapno saan to nakakaasi. Kat da kayo ngay, awan mo trabaho yo. Amuyo asawan ti kastakin ni Kaloy. Gamda kayo, di kay maasyan iti bagbagyo. At dapay anak yun. Ni, kawang bibiyang nyo di tanante. Saan nagaputanti da kayo kapakibiyangan yung amin na makita yon.
Tilang bagbagiyo ka diti pakibiyangan nyo. Maasyanak ngamin kin ni Kaloy a kabsat mo. Nasingpet ngamin unay di kabsat mo. Mabain siguro. Ay, sige, ante. Agawid kayo, nawan na sayat nga bagayo tani. Adupay taramidog. Imawag ni Kaloy, agawid ka numutun lakay. Kasanungay, ang mga no almanan nanto'y balay. Di ka madanagan, tasyak ti makamo. Bugta kaklabasit na jay, ang butingan. Ibagatan ton nga, agpaaramid iti sa bali a balay na. Una, ano mo tirigrigat ta dito yan? Kano saan agapukan niya ka nang i-recommenda iti kabsat ko saan anak ka abroad? Sa bagay matkit di agawid-awid pa'y lang amin. Baya man no agawid, gusto mo't katiya. Tapno may pakamutakin kuwanan nga awan karbengan na iti dahi abalay. Awan saritaan tayo akasta manong. Kan may sa kwartak tinagastos para iti pan nakatarimaan to'y balay. Wan! Ngam ado, tirigat mi ditoy. Kan laglagi pa, ano saan agapo kanyak? Saan ka naka-abroad? Kabsat ko, yan ang tulong ken ka maka-abroad. Ay, di nagpailamam mo, Kaloy. Ha? Ala, di kan sumungbat, Kaloy. Di mon kontraan ni bayaw mo. Among matday ta na makaungat. Talaga ang makaaramid iti sana nasayaat. No kasta, talaga saan kayo apumanaw dito manang? Talaga nga almanan yun ti balay ko. Ay na, itad mo ka din kada kami. Uray tabaro ka. Awan pamilyam. Agi patakder ka langan iti sa bali. Ala nga rod. Alaak lang dagiti kagawak ditoy. Tapumanawak manang. Ay, pasensya ka na, ading ko. Sapay ko matamawatan na kami. Ipagpagapumlatan ka dagiti kakaanakam. Wan. Oh, anya nga di nagbutang lang tilo ko. Oh. Bilibak nga rod kan kalakay. Nagbutang nga dagos kan kadikabsat ko. May sala asawom. Inakukos ng dagiti gargara na. Agpaiso mo bagak. Rombang lang ang muna ti agbayad iti utang anay baganakam. Ang napananangatan ngay. Di mon problemaen na ita. Ado ti kwarta na. Makagatang na dya iti bukod na abalay. Naimbag nga orasyo. Da kayo ti caretaker ditoy. Ha? Anya caretaker nga ibagbagamat. Balay mi na ito'y. Talaga gaya manatangsit ka. Agpaiso tinaydanon kanyak. Ipatangkan niyo abalay yun na ito'y nga oraysan man. Ha? Apay, sino ka? Siyak ni Delilah. Tinakagatang iti da ito alote agraman to'y balay. Ha? Nene, anya anagatang asasawam mo. Ato'y ti papeles. Pamanagnak. Anagatang konda ito'y alote kan balay. Anya? Isola di kita nga pumanaw kayon ditoy. Tawan karbangan yung agnaad ditoy. Nagatang konda ito alote kan balay. Kasano itan nga awan pagyanan tayon lakay. Sikamot kami. Di mo inasikaso at dagos ti papeles ti lotay. Jakmat amo anay panagan gaya man kan ni Kaloy dayjay. Iso kampantiak. Di ka mo tagpampanunot. Agi patakder talatan ay ti kalkalapaw ta iti tawid ko adaga. Pangalaan ta ko may ti kwartang aramatan tangay. No kayat mo, agpaaramid kay ti kalkalapaw. Tay nakagsapol iti trabaho ki Manila. Panawan na kami? Kapilitan tapno da kwarta ta. Makamukan karag iti ubing. Pasensya kayo no naramid ko ti kasjay manang. Kasapulak mo't kami ti kwarta. Tapno makagata nga kiti pagbalayak. Pakawanan na ko maading ko. Nagbali na kapaspasurot iti asawak. Sorry. Pakawanan nakmat manang.
Sapay ko mata maawatan nakmat. Awanan, insukat na kami ti asawa kading ko. Ha? No kasta, saanan ang nagawid ni Bayaw? Saanan, tada ka nun sa balya pamilyana. Nakasapol iti adda mabalin na babae. Anya? Kasi kami mat kadagiti anak ko akakanakam. Kasano kami pa yan ita. No kayat mo, ikan kay ti pagpuunam nga glako iti kumkumpurme. Tapno adamot pagsapulam manang. Tadyak may ka rin mo matulungan kay ti agnanayon. Awan mat siguro ti makunam kanyak. Ta sa anak ang nagkurang ken kay ti kalabas. Amin na kidawam, inted ko. Isong agtrabaho ka para kadagiti anak mo. Kan idyamon ti bisyom. Agbalbaliw ka kuman manang. Nabayagan na jak nagsugal, tawan kwarta kading ko. Aglako kay ti merienda tapno da pagsapulam. Kanuan gayam. Agsubli ak iti abro dinton umay abulan. Ha? Kasanon nga ti balay mo, di awanan agnaad. Da kamin at ag-caretaker. Addan nakasaritak nga ag-caretaker dito'y manang. Iso ala dingitek. Ha? Di ka madanagan. Tung palak ti karikan ka. Ikan kay ti pangrugyam, takasimat dagiti ka anakak. Sana gaputan na saya at tipada matao kan ka ket gundawaya matan. Di ka mang gundaway, tawan na pintas nga itdan dayta iti biyag mo. Alaga gayam di tanti nagpatingkaan, dayta pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biag Ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti gayamyo, JENA ALMOITE. Kanisagsagot matlaang ti YouTube channel, JENA ALMOITE DRAMA. Thank you manen, ititunggal maysa. God bless kada tayo, amin.